ONTL la konfigura di'ak ida, Doutór José António Lourenço da Costa. Iha kuarta ne'e Prezidente Repúblika halo semináriu akadémiku UNTL iha kampus Caicoli. Nune'e hafoin simu Prezidente Repúblika liu tiha minutu balun, Doutór José António hetan atakasaun iha auditóriu Fakuldade Siénsia Sosiais UNTL, no iha biban ne'e kedas, evakua ba Sentru Saúde Vera Cruz, médiku sira halo intervensaun, maibé la responde, nune'e kontinua evakua ba Hospital Nasionál, maibé molok to'o Hospital Nasionál matebian hakotu iis. Doutór Amândio de Araújo ne'ebé iha momentu ne'e hamutuk ho matebian konta katak molok matebian atakasaun la iha sintomas ida. Sei ka loloos nia mak atu ba modera ho profesór Armindo, Doutór Armindo Maia. Maibé nia kombina ho ha'u, ha'u ba troka fali nia fatin hanesan be notulense ohin. Ami na'in-rua mak ho kolega sira seluk, profesór Zani, ami na'in hira organiza buat ne'e. Ami sei di'ak hela, nia la iha sinál de moras ka buat ruma. Kuandu rona dehan prezidente to'o ona iha kraik, ami andar leten. Entaun ha'u hakat liu ba meza para atu oinsá atu profesór Armindo lidera simu Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta. I nia sai ba liur. Ha'u la sente katak nia moras, nein sinál moras ruma la iha, nia hanesan buat ruma atakasaun ka buat ruma la iha. Ha'u la nota buat ida husi nia. Ami na'in-rua sei hamnasa hela, ko'alia kómiku, hamnasa hela, nia bolu ha'u ba atu haree be áudiu sira, mikru sira ladún lian sira ne'e ba ajuda haree hela buat sira ne'e. Ami sei organiza buat di'ak hela. Entaun derrepente nia sai ba liur, kala ha'u hanoin nia atu ba simu prezidente iha kraik. Ne'ebé ha'u ba tuur tiha ho be profesór Armindo, Doutór Armindo Maia, ami iha leten ona. Ami komesa hahú ona, tanba prezidente mós tama daudaun ona mai iha auditóriu. Ami hahú daudaun ona prezidente serimónia. Entaun, kala liu tiha meia hora nune'e, depois mak ami simu fali mensajen ida katak husi ha'u-nia kolega dosente Zani ne'e. Nia hatudu mensajen mai ha'u katak profesór José António fila tiha ona. Ha'u ne'e hanoin dehan nia fila ba uma, ne'ebé ha'u seidauk, entaun la tiha nia ba kala fila mós la tiha, ita organiza la di'ak hela. Mas agora ha'u-nia kolega dehan lae, profesór nia iis kotu tiha ona. Entaun ha'u mós hakfodak, ne'e? Ita la sente dehan nia hanesan dura, ami na'in-rua semana hirak liubá ami na'in-rua sei ba olahraga hamutuk iha Tibar ne'ebá, ami la'o hale'u hela iha dalan tuan, iha Pelican Paradise. Ami sábadu, sábadu sempre la, sempre bolu malu tuur hamutuk. Ami, tanba ami na'in-rua ho ha'u-nia kaben, ami desde eskola hamutuk, desde SMP, SMA, to'o mai universidade hamutuk. Nia sai nia doutoramentu Portugal, ha'u sai Indonézia. Ami na'in-rua kuaze atu, ami na'in-rua ne'e hanesan maun-alin, halo malu hanesan duké maun-alin. Ya, nia sarani ha'u-nia oan, ami hanesan kompadre, ami haree malu hanesan maun-alin, nia mãe, pai sira, nia biin sira, ami hanesan maun-alin. Ne'ebé ha'u nunka nota nia moras. Buat destinu ita la hatene, eh? Mas atu dehan moras, ha'u la hatene, nia la moras buat ida. Família matebian hateten, durante ne'e matebian kondisaun di'ak hela, maibé sofre tensaun alta. José To, ka José António. Ya, ne'e, talvez iha hanesan ami hotu-hotu tanba ami-nia inan tensaun aas. Tanba mós talvez iha tensaun aas. Ida-ne'e maka hanoin keta fó impaktu ba ninia servisu sira ohin iha ne'ebá. Maibé ha'u só hakarak hatete de'it ne'e lakon boot loos ba família de'it. Ba família boot UNTL, ba IDN, Institutu Defeza. Nia mak mós nu'udar responsavel formadór xave ida iha ne'ebá. Mas ita espera katak hanesan trigu musan ida monu ba rai, i nia sei fó funan, fuan barak liu. Ne'ebé espera katak IDN, UNTL, bele sai duni baze ida intelektuál, sientífiku, hodi lori Timor-Leste ba oin. Maibé ha'u fiar katak rai ne'e iha ninia oan sira rasik. Ne'ebé mak bele kontinua i José To ha'u hanoin hatuur ona buat di'ak ida iha universidade. Espera katak Sira seluk ne'ebé maka iha, tantu estudantes, dosentes sira hotu-hotu, i timoroan hotu-hotu. Ita tenke kontinua servisu hamutuk nafatin ba ita-nia rain. Ita tenke ho misaun ida de'it, hanoin ida de'it, tenke liberta ita-nia rain ne'e husi moris susar, mukit no kiak. Durante nia vida profisionál, Matebian okupa kargu hanesan vise-reitór, diretór Sentru Nasionál Investigasaun Sientífika, UNTL, no kargu oioin. Aleinde ne'e, Matebian mós preenxe ona programa Grande Entrevista iha GMN, hodi ko'alia kona-ba dezenvolvimentu futeból iha Timor-Leste. No daudaun ne'e Matebian asume hela kargu hanesan dekanu interinu Fakuldade Filozofia Siénsia Umana iha UNTL. No Matebian sai ona dosente besik tinan 25 to'o hakotu iis. Matebian husi munisípiu Baucau, oan datoluk husi maun-alin na'in-sia, no oan husi Emílio da Costa Ximenes no Maria Lourdes Boavida. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.